nama sihrii namatti godhuho yaa nama sihrii namatti goosiftuho viidiyoo kana sheer godha nama dalagatu jaarsaa jaartii wal jaalatu nama borumsaan sadarkaa guddarra gahaatiin hin jiru falfala itti gootee manatti deebisa jettee yaa nama yaaddeho yaanni ati yaadde siin milkaahin ammoo salphinni kee guddaadha beek nama falfala namatti goosise salphinni isaa guddaadha rabbi biratti maal abboo ilmi namaa rizqii keenyaatu rizqii teetiin galman gahu atillee ta rabbi sii barreesse adduma jirti maaltu balbala falfalaa si fide maaltu nama raagu bira si fide maaltu nama falfala godhu bira si fideetiniin ilma namaa rakkifta rabbi si rakkisa rasuulli waa torba eeggadhaa jedhanii ummata isaatti himan ijtanibu sab'a almuubiqaat ومنها السحر وتربة إيجاد أنا ما بلسيتي جدا الدنيا تلسي بلسيتي آخرة تلسي بلسيتي إيجاد جدا سنكيسا توكو السحر فلفلة نما فلفلة نمتي قولك فلفلة نمتي قوسيسو والله جروني ساهم بتيبي حرم لك أبدا ملك كي بافتي بريتي كي سكيتي بافتي إبلوتي فلفلة ناقولي أكا جار ساف جارتين سوال جبان إبلوتي فلفلة ناقولي أكا إني دلقا جبو إبلوتي فلفلة ناقولي أكا إني هنقودن إبلوتي فلفلة ناقولي أكا إني أفوالان أكا إني لامشايو أكا إني مناقدين باني جتين أمني فلفلة نمتي قوسفته إيوان ربي سيقولو هدمو يعني ما فلفلة نمتي قوتو ربي كي سدادو أما دبي كان فاوان أجائبات تجري جدا namni xiqqishu walitti arran balbala falfalaa dhaabateedhaan sudaaniin qophooytee eeggatti dirhama itti achi kennee falfala namatti godhaa jedhan akka salphatte uf beeke gaafuma balbala saahiree balbala nama falfala namatti godhuu dhayxee dhaabatte akka rabbi si salphise beeke ati rasuulli man ataa carraafan aw kaahinan aw saahiran fasa'alahu faqad kafara bimaa unzila calaa muhammad namni nama raagu nama falfala dalagu bira nama ani waa beeka bakka meeshaan kee itti bade sitti himaa nama akkana si godhe sitti himaa waan haganaa kafali jedhe nama waan akkanaa dalagu bira namni dhaqeetiniin jedhe faqad kafara bimaa unzila calaa muhammad waan nabi muhammad irratti rabbi buuse qur'aana kabajamaa kanatti kafaree jedhan namni falfala dalaguu fi kafalfalli akka namatti dalagamuuf mallaqa kafalullee tokkomaa beeke garaagarummaa tokkon qabu balballi tawbaa banaadha namni falfala namatti dalayde dadda fi kara rabbii keetii tawbaa deebi برنما فلفلا نمتي دلقو حد الساحر قتل بالسيف ضرب بالسيف مرمى إرى دربا نما فلفلا دلقو يوردن نمني فلفلا دلقو نما ديقو نما جرين نما ديقات ننجرو نما قدين نما جبوان تاتيف مرمى إرى دربا يتشريان إسلاما نما فلفلا دلقو مالتو بلبلا فلفلا سد أبي أبو ربي خيتي توبا ديبي نمني دران أتي فلفلا سحري اتقوت يوكا جراتو تاتي لقيتي سحري سنباسي نمسن اللي عوفي قافد بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته حواس خينيا مقالاتيرو مسجد السلام وري قبسيس شيخاتي في تتافي قد آجرتن هجين سيتجرتن هجي بريد عدا هجي نمنو هندي الراهرماتو قبو عالمة بيتك قبسيسون نما وابيخ بيفيدون بيكم سفيدودا دالو ترتي دلقودا دالو تفيفاجودا دالو تبرسيسودا خنافو هجي خنا هجي نما مراسا قوتني ودو ولرت اللالت أكما هواسن خيني والبرسيسي ودوان كانتيني ولرت اللالت والغرغاري والبرد أبني خوريوان كناف هندي فمت كوريسان غرغاري أكا غاريتي وجد أبني قبسيسا شيخاسان أكا غاريتي هابريتشنو علمي تفسيرا علمي حديثا علمي فقهي علمي عربية نحوي علمي نقلتو جردوبا شيخون هندر راقران شيخوتا خيساواي عربية جان حواسن إرا فيدتو بيتي قلتو جرى علمي بيت دي بسو ديمنا سينا هاريوم سود أولن خوني carraa keenya ta'ee har'a rabbiin guyyaa keenya irratti waan kana godhe akka gaariitti irraa hirmaannee wajji dhaabbannee sheekha kana haa qubsiifnee fiixa baafnu anilleen sagalee tiyya sagalee ulamaa'iina dura dabartetti dabaluu barbaada rabbiin walumaanu inshaallah sheekha qubatee ilmii akka bishaanitti dhangalaasu walumaanu rabbiin nu haa agarsiisu jechaadha assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuhu غندا تورونتو كندا الراي دامسي خوني حاروت من جديد أكجان تعريف الإسلام الرتي يفتو برباكيس حاروت جيجو أكوان
duruu umurree yoo amriin teenya goolabamte yoo duruu fin'ee akka isinitti hin fakkaanne jiilii haarawaa keessa jirra jaarraa haarawaa jirra dhaloota haarawaa keessa jirra dhaloonni kun dhaloota abbootaa sanii miti dhaloota aayyotaa sanii mi dhaloonni kun dhaloota haarawaa akkuma haarawatti waan haarawaa barbaada da'wallee bifa haarawaan itti deebi'uutti haajama dhaloonni kuni bakka jirtan irraa ulamaa'iin ufaarayoomsaa du'aanni ufaarayoomsaa yeroo arra jirtu wajjin tarkaanfatuu danda'u hawaasa arra jiru barsiisu nama arra nuti barsiifnutu boruuf qophaawa nama arra nuti barsiifnutu fitinaa fuula duraas deemtu hundaafu qophii ta'ee ofirraa dhoorguu danda'a bakka jirtan hundaan kallattii jirtanii quraana irraa kaasee aliifa irraa kaasee ilaa ilmi islaamaa barnoota ilmi namaa tokko duniyaa irratti baratuu qabu xiyyeeffannaa goonee akka hawaasatti haa hojjannu waan dhuunfaa osoo hin ta'in akka hawaasatti marxifannee amata 30 as deemuuf 50 as deemuuf akka dalaynu akka hojjannuuf arra yoo nuti tattaaffiin goone amanni 50 as deemulleen zeeroo ta'a umrii zeeroo taana jechuun nama tokko akkanumatti daawwii qofaaf taazaabii jaansane daawwatu jiruutti sharrakuu dadhabee hayaata jiruu duniyaa isa moggaa jirtutti sharrakuu dadhabee ajalati taariikh ajalaa matoora yoo gommaa jiruu hadeemu kana itti sharrakuu dadhabee namati waa taa'ituma daawwatu harka addarra kaayate yoo komatu yoo himatu nama santaanii argamna yoo arran qophaawin dhaloota irratti dalaguun dirqama dhaloota irratti dalagaa dhaloota akhlaaqa qabu naamusa qabu adaba qabu diin qabu ilmii qabu teknoolojii qabu arra jiruun dhaloota akkasitti haajamti du'aanni amata 30 as deemu naafisii miti du'aanni amata 50 deemu nama akka khiyyaa keetiiti miti nama akka khiyyaa keetii gadaa sanumaa godhuu hin danda'u yoo masgiida quraana qara'e qofatu yoo du'aayii godhe qofatu dhaloota san hoogganuu hin danda'u barsiisuu illee hin danda'u zamanni nama bira dabra sheekha gadaan si bira dabra zamanni si buusee akka mukni kun baala buusutti si buusee si bira dabra yoo akka itti gadaa sanii wajji deemtu qophooyti malee gadaan si dhiisa amma unu dhiisaa jira dirqii bakka qaawa banaa laallee moggara deemaa jirra malee amma unu dhiisu jira gadaa jechuudha akkasii beek namni kanan beeynillee gaarii mi beek nama gowwaa jaamatu fahamu qabna amanni diidamni as deemu du'aanni amma akka khiyyaa akkana dhadhaabbatu kun waan akka godhuu danda'u silaanii un jiruu kuni odoo jiraatillee umaa godhuu danda'u nama gadaa saniin dhaabbatuu danda'u tolchuun arra nurra jira du'aata tolchuun nama khutbaa qara'u tolchuun nama barsiisaa cimaa tolchuun hojjataa naggaadee cimaa tolchuun amata as deemuuf dhaloota ar'aati yoo dhaloonni ar'aa fashale amata 50 ar'allee ni fashala umrii fashaluma keessa naannoo ina jechuu dawwaar naannoo takka ta keessaa ba'uu hin dandeenye naannoo tana keessatti akka hin dhumne baharillee cihaa bahar isin hin daangeessin takkaa baharri daawaa islaamaa hin daangeessin gaarri isin hin daangeessin rakkoon isin hin daangeessin beelti isin hin daangeessin sahaabaan timira takka nyaataa jihaadaaf deeman nuti immoo ilmii barsiisuudhaaf qoloo bitatee akka Sheikh Abdurrahman daawwatti biyya Sidaamaa keessa hogga deemnu qoloo nuu bitee qoloo garbuu bitannee baadiyyaa keessa deemne qoloo maal gote Sheikh Abdurrahman qoloo jennaan mee dhaabbadhu naan jee guyyaa zuhurii ga'u qoloo nuu qiqqicee faayidaa qoloo gosa hin argitu kanaafuu magaalaa xixiqqoo goojjoo mataa jalloo san keessatti teenyee akka amma nama waa wayyaa takkatti jiru miskiina wallahi namni gariin na ajaa'ibaa beeka yaa sheekha wallahi namni gariin anu ajaa'ibaa beeka bar magaalaa sheekha manni si jallinuu qorqoorroo ta gubbaanis qorqoorroo magaalaa tanatti galle jee namni da'awaa godhu hoggaa diriirfatee taa'u gaarii miti beeka sheekha magaalaa miti wanni tun zeeroo hundisiidha magaalaan tunilleen zeeroodha yoo da'awaa islaamaan ta'in tunilleen maali wanni ربي سبحانه وتعالى علم نماتي خني حال جرودا حال بلجلجين كوني اكا اسن سومنا يا ربي ولا تغرنكم الحياه الدنيا ولا يغرن بخير نما جرجيرون كبو نمني مغالا كنا جراتون كبو جچو خيامه مغالا تنا جراچون تتناغدي جراچون خير نما جرجيرون كبدو خير تچمو قبا ملي لكنمني وارغتو لكتكشو مغالا نما راجل جيرمتو لكتكو حرام بريدو خايو جرجيرايو ديمن نمي نما تاون دندو خير تچچا بحرس كيا غارس كيها طيارانس ديما بابورانس ديما مركبانس ديما دعوة إسلاما جيسا جيتشون دام سخينيا علماء وججرا شيخ عبدي حسين أستاذ يحيى يوسف عمر ورا خلان وججرا خوني ورا إدمنتون كندا إنسان مو أمريكا بافلو مسكينة والله